karpuz dilimi yemek ister misin? Olur. Ha? Isırık alalım Bölelim bir tane. bence. Ay bölelim, paylaşalım biz bu karpuzu, olur mu? Ha? Evet. Paylaşalım. Dur bir ısırık mı alsam? Ay yok yok, paylaşalım önce. Hadi çek, kopar bakalım. Ay. Merhaba arkadaşlar, Umikiss'e hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir slime hazırlayacağım ama bu farklı bir slime olacak galiba. Şimdi şöyle hazır slime'ım var. Böyle pembeli membeli bir şey bu. Karpuz slime yapacağım. Mira da çok merakta. Değil mi? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Gel. Gerçekten bir meraktayım. Mira dahil olmak istiyor. Videomuza dahil olabilirsin Miracığım. Şimdi bu hazır olan slime'ı kullanacağım. Ama bunu karpuza dönüştüreceğim. Bakalım nasıl bir karpuz slime olacak mı? Başlıyorum. Pardon, o hazır slime değil. Düzelteyim. Hazır slime tutkalı. Hazır slime tutkalı. İçinde biraz boya mı kalıyor bunun? Hayır. Çıkıyor mu boyalar? Çıkacak biraz. Hayır. Şu dibe çökmüş olan tutkalı suyla almaya çalışıyorum biraz. Bunu da dökelim bakalım. Galata mı? Vallahi çıktı. Bütün rengini almış oldum. Çünkü dibine çökmüş. Böyle hazır tutkal alırsanız aklınızda bulunsun. İçine su koyup birazcık çalkalayın. Şimdi bakalım bunu bir karıştıralım. Bunlar birazcık saydam. Şeffaf gibi. Şimdi yine borakslı suyumuzu koyuyoruz içine. Birazdan bu karpuz olacak. Arkadaşlar içine Mira'nın önerisiyle tıraş köpüğü döktük. Mira bu aralar kendi kendine çok fazla slime yapıyor. Slime'da usta oldu, yani beni geçti. Evet. Olacak mı bu? Oldu. Eminsin değil mi? Eminim. Sertleşmedi mi? Yalnız birazcık fazla koydun sanırım. Köpüğü mü? Köpüğü. Olsun, karıştıralım biraz daha. Bak dışında köpük. Rengi süper oldu. Bizim karpuzumuz pembe olsun. Hı? Çok güzel. Harika. Gerçekten güzel oldu. Ha? Ama bir şey söyleyeceğim. Sıkınca, tıraş köpüğü sıkınca o saydamlığı gidiyor tabii, onu da söyleyelim. Değil mi? İçine biraz da böyle el kremi koyduk. Yağsı. Yağ. Arkadaşlar böyle dışında hafif tıraş köpükleri, yani beyazlıklar kaldı. Onlar daha güzel oluyor, bakın. İsterseniz ben size bir slime'ını göstereyim. Güzel oldu. Anne. Şimdi buna bir kap yapacağız. Annişko. İşte o zaman bu karpuz olacak. Vallahi süper oldu. Bu tıraş köpüğüyle süper oluyor galiba Mira, ha? Yapışmıyor da. Biraz düşüyor. Şimdi hazırlıyoruz. Bu bir köşede dursun. Baloncuklar oldu. Şimdi bu slime'ımız bir köşede dursun. Bize 2 tane böyle plastik bir tabak lazım. Tamam mı? Şimdi bu tabakları şöyle iç içe koyacağız. Ve makasımızla 2 tane üçgen hale getireceğiz bunu. Şöyle ikisini aynı anda keseyim. Evet, üçgenden bir tane daha kestim. Şöyle 2 tane küçük üçgenim oldu. Şimdi bunlara sünger kaplayacağız. Bir bulaşık süngeri kullanacağım. Bu süngeri şöyle içine yerleştirip aynı tabakların boyutunda kestim. Şimdi bunları bir yapıştırayım bakalım. Ama tek tarafı açık kalacak. Yani şu kısmını açık bırakacağız. Şimdi silikonu sürdüm. Şunu hemen yapıştırayım. Şu arayı. Sonrasında da süngerime birazcık yapışkan sürüp hemen köşeye yapıştıracağım. Evet, şimdi sıra geldi boyamaya. Şimdi akrilik boyalarımla bu karpuz dilimimizi boyuyoruz. Pembeye boyuyorum çünkü slime'ım pembe. Onun için kırmızı yapmadım. Junior koşturuyor. Ne yapıyor ya? Aa. Delirdi.
Evet, pembe yeri boyadık. Şimdi gelelim yeşile. Evet, şimdi ikinci slime'ımıza geldik. Bunda daha önce görmüşsünüzdür ama biraz farklı yapmaya çalışacağım ve azıcık olsun istiyorum. Şimdi rengi katıyorum. Kahverengi. Çikolata gibi oldu değil mi? Şimdi içine biraz borakslı su. Artık slime yapmayı herkes biliyor sanırım. Biraz da içine tıraş köpüğü. Evet, içine tıraş köpüğü girince elastikiyeti de böyle bir değişiyor. Oynanması daha kolay ve zevkli bir hale geliyor. Bence siz de yaparken içine mutlaka koyun bu tıraş köpüğünü. Şimdi Nutella şişem. Nutella şişesinin içine dolduralım. Evet. İşte Nutella slime'ımız da hazır. Slime'ımız hazır. Karpuz dilimi yemek ister misin? Olur. Ha? Isırık alalım Bölelim bir tane. bence. Ay bölelim, paylaşalım biz Bölelim. bu karpuzu, olur mu? Ha? Evet. Paylaşalım. Dur, bir ısırık mı alsam? Ay yok Yok, yok, yok. paylaşalım Paylaşalım. önce. Hadi çek, kopar bakalım. Ay. Bu nasıl bir karpuz? Ne oldu? Karpuz aktı gitti ya. Ha? Benimkinden daha fazla karpuz akıyor. Allah Allah. Ay, bir daha yiyelim biz. Bir daha yiyelim. Yok. Gel. Ben başka Gel, karpuz yaklaş bana. getireyim. Evet. Bir daha yiyelim. Hadi. Ben- Al bakalım. İyi de böyle. Yiyemeyeceğiz bu karpuzu. Evet. Ha? Yiyemeyeceğiz. O zaman oynayalım. Al. Al. Bari oynayalım. Al. Bari oynayalım. Bu karpuz nereye gidiyor? Hı? Ah, bir şey söyleyeceğim. Aa, şimdi Nutella yiyelim. Şimdi ben sana ne vereceğim bak. Hı? Al bakalım. Ay. Ay, Nutella hepten geldi. Ay yok, ben yiyeyim ya şunu. Ben mi yesem, ne yapsam? Ay. Bu da Nutella.